saben que cuando se le entrega poder a un tonto, ¿qué pasa? Hace sus estupideces realmente. Pues bueno, la figura de este capataz, de venir del campo, de dar la tierra y de repente estar en la habitación principal de encargado de toda la producción, se enfermaban de poder. Enfermaban de poder. Entonces la mesa principal estaba ubicada, regularmente es el padrino de velación, la madrina de velación, bueno, van como personajes los papás, los abuelos, en mesa principal es lo más importante. Pues aquí no. Aquí estaba el novio, la novia y el capataz. Al centro. Era la joyita. En la habitación principal que les dije vamos a recordarla,